Ẹdo hia, Ẹdo hia o, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ, etu Ẹdo ni rre owa, etu Ẹdo ni rre isi, etu Ẹdo ni rre ehe hia fẹfẹfẹ. Wa bọ owiẹ o, wa bọ avan o, wa bọ ota o, dandan ẹvbo ni, dandan ọghẹ ye. Wa bọ okhian avbe rre ne avbe do tọghẹ Ẹdo. Ẹhẹn, ọ yọ nọ o, ọmwa ne ọ ghi rre, wa bọ okhian, ọtẹn ima Usunde, ọ bọ okhian, ọtẹn ima Ifabolo, ọ bọ okhian. Eni wa rre owa, wa ha tota vba, wa bọ okhian o. Ẹhẹn, wa mu okun na tie ẹvbo ba egbe o. Ne a ru ẹre na, a ma he ka ru ẹdẹ. Wa mu okun na tie ẹvbo ba egbe. Vbene ivbi Ẹdo gha dee na do ru emwi ọgbọn, ne a ma he ka ta ẹdẹ. Egbe ọre ni khin o. Ẹhẹn. Wa yerre wẹ nẹghẹ dia, ọ gha re ẹdẹ erha evbibiọmọ nekhua. Evbibiọmọ nekhua. Ẹdẹ erha kevbe ẹdẹ iye nekhua. Ẹhẹn, nẹghẹ dia gha nọ. Rhunmwuda ọnii, ẹ i ma gu ru ẹre na ru na uzọla na. Ọghe ẹdẹ gbegbe na, ma ya rhie ọghọ ne iran, ne a ya yi iran rre, ne a ya wẹwẹ iran. Ẹhẹn, rhunmwuda ọnii, ma khama iran, avbe erha ima nọkhua kevbe iye ima nọkhua, ma na wẹ iran happy Grandparents' Day to all our grandparents, grandfathers and grandmothers. Happy Grandparents' Day. We pray that God will give you long life and prosperity and peace and good health. In the name of Jesus Christ. Amen. Avbe erha ima nọkhua, kevbe avbe iye ima nọkhua. Wa bẹ ẹdẹ iye nọkhua, ẹdẹ erha nọkhua o. Wa bẹ ẹdẹ erha nọkhua kevbe ẹdẹ iye nọkhua. Wa gha tọ, wa kpẹre o, isẹ, wa gha tọ ne ima ga, wa gha tọ ne ima rri evbare na, ne ima lẹ evbare ne ọ rhiẹnrhiẹn na. Ẹhẹn, iyobọ wa rhie ne ima, Osanobua ne ọ vbe rhie iyobọ ne uwa o. Wa gha tọ, wa kpẹ, isẹ. We shall continue this week for every day till Friday, for Friday, 5 days, Monday to Friday, just to honor our grandparents. Ẹdẹ gbegbe ma hia ya ru ibota na o. That's the Friday. A vbe rha khuẹ ya khuẹ, ẹ vbe miẹn, ẹhẹn, ne a do ya ghọgha vbe erha ima. Ehia, ọ gia rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. Ine erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ sẹ ẹdẹ ne ọ gbe na, wẹ sẹ ovẹn yin uhunmwu ẹvbo la ehia mose, wẹ sẹ wẹ ọ rhie aro ima sẹ ẹdẹ nẹ, wẹ sẹ a gha kpọnmwẹ khian o. Ma nẹ do, ma vbe rre, ma vbe do ghọgha avbe erha ima nọkhua, iye ima nọkhua. Agbọn ne ọ maa ne iran yin iran mu ne ima. Lahọ, ẹ gia mianmian iran dẹdẹmwẹdẹ. Isẹ. Emwi ne iran ma ma re, ẹmwata, imuegberriotọ, ọghọ, iyobọ, iwinna ne ọ maa, ne iran ru ẹre ma re, gie ma ya winna vbe ẹdagbọn, ma ya yi iran rre. Ekpọnmwẹ rhorho ọ wẹ Osanobua, eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, wa ya wẹ isẹ o, isẹ. Ẹhẹn, ne ima yan ru ẹre na, a ma he ka ru ẹdẹ. Ọ si ẹre na mu ẹrhu ebo na do ruẹ. Ẹhẹn, ne ọ gha yọn, ọ dẹghẹ, ẹhẹn, ne ọ gha yọn nọ, ne ọ gha yọn. Ẹna, ẹna, ma gha vbe eni ne Ẹdo tie edọmwadẹ Onahia. Ma gha vbe eni ne Ẹdo tie edọmwadẹ Onahia. Una, una ne ebo tie colour. Una bun vbe agbọn. There are many colors in the world. So every language has its name for every color. Today, we are going to deal with the Edo names for every color. Una bun vbe agbọn, dada ẹvbo vbe iran tie una, ọghe ẹdẹ rre agbọn. Ẹhẹn. Ẹna ma khian ru eni ne Ẹdo tie dada una. Ẹhẹn, una, colour. A ghi rẹn. Ihomwa iran bun rre, iran bun nẹ o. Wa gbe okhian, wa bu sẹ ọmwa, wa gbe okhian. Sagiodugua, wa gbe okhian. Ẹfewẹdo, wa gbe okhian o. U ma yi rre vbe rre kẹdẹ ra dee, wa gbe okhian. Ẹhẹn. Wa nọ rẹn eni ne Ẹdo tie una, ehia, ehia fẹfẹ, nọ ne brother Aduku. Eni ne Ẹdo tie avbe una, wa die brother Aduku. Ẹhẹn. Una ne ima miẹn na gha re iwea, iwea 13. Ẹ ma hia sẹtin ru ehia ẹre na, ma ru khian ọnrẹn. We will just do half of them today, or we continue tomorrow. Una, the names of colors. Ẹhẹn. Iran nọ wa ta o, do wa rẹn, wa rhie, wa i tama mwẹ. Ee, una o, una. Hey, hey. Number one is white. White. Ebo tie ẹre white. Ẹdo na gha tie ẹre wa, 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 wa. But that here white. Igiemwi, u rhie igiemwi yọ. Ma ya rẹn vbene u ta hẹ. Ẹhẹn, a lẹ erha vbọ o. U ya ru igiemwi yọ. Nene emwi, nene emwi. Ẹ do tie, u yu igiemwi yọ, emwi ne ọ gele ye, ne ọ gele ye vberriọ. Hey! When you give the Edo name, you will give an example. Ọtẹn eva nọ emwa two questions. What is the Edo name for white? Then give an example for that the name. It maybe you say it is. Hey, hey. Asobọ ye egbe. Ẹdo wa la rre o. Ẹdo. He, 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 he. Ẹdo wa la rre o. Ẹdo. Ebo tie ẹre white. English language calls it white. But what does the Edo language call it? Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. He? Igiemwi vbo? What is the example you have? Okomwẹ, asobọ ye egbe. Eni wan ni rre owa wa tie, eni wan vbe here. Na kpa wan rre, wa tie eni wan vbe here. Call all the elders. Call the elders. Let them come and tell us. But eni wan rre, eni do tama ima. Eni do tie da dọghẹ. Ọ khian ogo iye owo, ọ khian ogo iye eva, ọ khian ogo iye eha, ọ khian ogo iye enẹ, ọ khian ogo iye isẹn, ọ khian goi, hoho, goi, gọngọn, goi, go, gọ. Asobọ ye egbe. Ah. What do Edo people call white in Edo language? Edo tie ẹre white or a FY. FY. Emwi ne ọ fua ni ọre FY. Hey, ye, ye. What is your example? Igiemwi, akọn. Akọn. Ẹdo wẹ akọn nọ fua. Akọn nọ fua. Ọ wẹ ọ gie akọn ọ fua. Akọn ọ gele fua, a miẹn akọn ne ẹre khui. A i deba mwẹ. A i deba mwẹ. Fabelo, ọ wẹ nọ fua. Ẹhẹn, ọ vbe hia vbọ. Igie emwi ọre ukpọn nọ fua, ọ hia ẹre vbọ. Fabelo hia ẹre vbọ, ugbẹ. Ẹhẹn, ẹfua. Ẹ do tie emwi nọ fua, ẹfua. Okay. Ẹfe wẹ do, ọ wẹ nọ fua. Okay. That which is white. That which is white. Wa wa te gbunu ye nene white. Ẹfua. Okay. Osunde, ọ wẹ ọfọfua, ọfọfua. Okay. Okay. Ọ wẹ, example, akasan, ẹmwata, akasan, ọ gele fua. Ẹhẹn. Ukodo ne khui, Osa na rhie akasan nọ fua ladian, ọ fua. Ọfọfua. Okay, ẹfua, ọ wa re the real noun. The noun form for it. Okay. Ẹfe wẹ do, ọ wẹ ebe nọ fua. Okay. Vbene na ye na, ẹ nọ. Kevbe ẹwu nọ fua, mẹ te worry wa wa ta. Ẹwu nọ fua ni ma ye sukọ kpolo. Erriọ wa nọ o, egbe ni yọ na. Erriọ wa nọ o, tae. Okay, ebe nọ fua. Abusamwa, e nọ fua, ẹwu nọ fua. Okay, we have e nọ fua. That which is white. Ẹhẹn. The real name is ẹfua. Okay. Ẹwu nọ fua, egbe ni yọ na. We have ẹwu ama. Henry Igbinosa, wẹ nọ fua, that which is white. Okay. You have not given the name yet. Everybody, let us know. We have to give the real noun. Noun is a name of a thing, place or thing. Name of a person, place or thing. What is the real noun for all these colors? Don't try to describe it and say that which is white. Oh, that's not the noun name for it. It's a noun, Magwalo. We're not looking for adjective. Hello? We are not looking for adjective. You are describing it by saying that which is white. E nọ fua. Ẹhẹn. That is not the name for white. E nọ fua. Ọ na tie, e nọ fua. Ba tie ẹfua. Ẹfua. Ẹhẹn. Dẹghẹ. Oh, don't worry. Abusamwa. Okay. Iran ni hia ẹre vbe ma kpobọ ne iran wa hia, wa vbe hia vbọ, kpobọ ni vbiẹ do. Eni wa rhie owa, ne uwa dẹghẹ ẹre. Ẹfua. Ẹ i ma na do tie emwi nọ fua. Ẹfua. Ẹghẹ ma, ọ da ghẹ do. Ẹdo nọ, Ẹdo vbe emwi hia. Ya gbalẹ do. Ọ vbe de o. A ye egbe ẹre na, a gha ye egbe ẹre na o. Khama uwa nodẹ ne uwa mu egbe. Okay, number 2, black. Black. Ebo tie ẹre black. English language, they call it black. Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. What does Edo language call black? Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. Igie emwi, for example. Hey! Hey, oh! Eba hian rẹn emwa ne ọ hẹn do. Hey, black. Ebo tie ẹre black. Ẹdo na gha tie ẹre wa, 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 wa. Ah, jaga, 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 wa, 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 wa. But then it, ẹfua vbe nọ, black ma vbe tie. Oko! A ma he vbe tie ọna dẹ ẹ o. A ma he vbe tie ọna dẹ ẹ o. Ebo tie ẹre black. Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. Iye. He, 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 he. He, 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 o. Ọ khian o, goyi owo. Ọ khian o, goyi eva. Ọ khian o, goyi eha. Goyi, goyi enẹ. Ọ khian goyi isẹn. Goyi, goyi, gọ. Eni wan ni rre owa, eso kpa vbọ, wa si iran werriegbe. Wa tie iran werriegbe. Ẹhẹn, ẹhẹn, ma miẹn. Ọ ghẹ na nia, ọ ghi ku. Ọ ghi ogie ẹkan. Ẹhẹn, wa tie iran werriegbe rre. Wa ye iran ewu eva kare vbe aban. Vbe ọ do ya khian ehan hẹ. Ya, ẹ ghi ogie ọ ghi ku, ikuku a wa kua. Ẹ o. Ọghọ ghi ma o. He, ebo tie ẹre black, Ẹdo na gha tie ẹre ẹkhuiai. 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 Ọ ye wọn, ẹkhuiai. Ovbi ni, ovbi ẹlẹke, ovbi ẹlẹke ni, ne ọ khuikhui. Ẹkhuiai. Ọ ye vbe ọghe ẹdun na mẹ. Ọ ye vbe ọghe ẹdun na mẹ. Ẹkhuiai. Oko! Igiemwi, eto, eto. Ọ ya fẹ na biẹ eto, ọ khuikhui. Ẹhẹn, ọ khuikhui. A i gbe ẹre, ẹkhuiai. Ẹfe wẹ do, ọ wẹ nekhui, ẹhẹn, I ka vbe tama o. Nekhui, ọ ẹkhuiai, ọ emwi nekhui. Erriọ wa nọ o. Fabolo, ọ wẹ ekhui, ọ ya vbe ọ ya vbe o, Fabolo, ọ wẹ ekhui. Ẹkhuiai hẹ nọ o, ọ ya vbe o, Igiemwi, ọ ibi, okay, ugbẹe. Ẹhẹn, ma he de ni biban. Ẹfe wẹ do, ẹfe wẹ do, Fabolo. Ẹhẹn, wẹ ekhui, Igiemwi ọ ibi. Ẹfe wẹ do, ọdọ egbe ta wẹ, ọ wẹ, ọmwa nekhui. Ọmwa nekhui vbene ima wa ye na, erriọ nọ, ọmwa nekhui. Osunde, ọ wẹ ekhui, okay, ekhui, ẹkhuiai, ẹ nọ o, ubiẹgọ, ẹkhuiai, ekhui, ekhui, ẹhẹn, Igiemwi ọ ibi, okay, ugbẹe. Osagioduwa, ọ wẹ nekhui, ọ ni adjective, adjective, emwi nekhui, ẹhẹn, o. Humphrey Igbinosa, ọ wẹ nekhui. Ẹhẹn, ọ na wẹ Igiemwi ibi, iran hia ẹvbo. Ẹkhuiai, ẹkhuiai ghẹ, I mean, ivbi aleke nekhui, ẹkhuiai ghẹ iran, ọ mose vbe ẹdun na mẹ. Oh! Oya ma. Akpobọ nẹ do. Oh, oh, oh. Oya ma, wa wẹ so. Are, avbe gbe nian, eni wa. Ẹhẹn. Ọna ni mu de na, ọna wegbe o. Ne ima kakabọ họn. Iye, na mu de na, ọ wegbe o. Ẹhẹn. Do wa dẹghẹ, ẹhẹn, do wa dẹghẹ vbene I ya rhie ladian hẹ. Ẹhẹn, ona na, vbene I ya ladian. Ẹhẹn, wa ghẹ o. Ona ọ vbe rrọọ na. Hey! Number 3, blue. Ebo tie ẹre blue. Ẹdo na gha tie ẹre wa, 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 wa. Hi, Igiemwi. Ebo tie ẹre blue. Ẹdo na gha tie ẹre wa, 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 wa. Eu! Eu! Ọna wegbe o. Ọna wegbe, I gualọ, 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 research, research, research. Ma khian dekun. Eu! Eni wan na dọ wẹ bulu, bulu, bulu Ẹdo. Ebo tie ẹre blue. Ẹdo na ya tie ẹre wa, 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 wa. Igiemwi rẹn vbo. He! Ọ vbe wegbe mu iran, ẹ ma kpa. Iye. Oko, wa tie eni wan ni rre owa rre. Ya, eni wan ni rre owa, wa ihiọn rre evba. Ẹ o, ẹ o, ẹ rriọ, ẹ rriọ. Wa tie eni wan rre. Iran do rhie iyobọ yọ. Iran do rhie iyobọ yọ. Iye, na ta rre, iye, ko. Ọ khian o, goyin owo, he, goyin eva, he, goyin eha, he, goyin enẹ, he, goyin isẹn, he, goyin ehan o, gọ. Ọ wegbe o, yẹ wẹ. Ejọ vbe wegbe, edian agualọ ototọ ebuan o, o. Jẹ, I da do tie mẹ ẹre vbene a miẹn otọ ẹre, asun. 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 Amẹ bi sun, sun, sun. Igiemwi, orhunmwu ne ọ bi, mẹ do tie ikpa asun. Ikpa asun. Asun ikpọ ẹre na. Eni wa rẹn rre owa, deghẹ uwa gualọ otọ ẹre wa miẹn ọẹn ighẹ emwi ne Ẹdo tie ebulu, ne ebo tie blue, wa vbe miẹn, wa la wa ta rre o. Eni ima sẹtin miẹn otọ ẹre sẹ na khin. Asun. Igiemwi ọ na gha re ikpa asun. Orhunmwu ikpọ ẹre ọ gha sun. Orhunmwu ne ọ bi kankankan, ima tie ikpa asun. Ikpọ ẹre ọ gha sun, ọ rhie asun, ikpọ ẹre ne asun ya rhie egbe ma, ọ na ikpa asun, ikpọ ẹre ọ gha sun. A i deba mwẹ hin. Babolo, eragho, eragho, ẹo, odọ, ọ ma gbe, ọ ma gbe. Igiemwi ọ na gha re ọkpẹnzẹ, o, ẹmwata, ọkpẹnzẹ. Igbinosun, ọ wẹ ẹmu, ẹo, odọ. Ọ vbe ni wa khin. Abuzawan, ibulu. Ẹ wẹ ma gie o, ọ khẹke na vbe a gie ye emwi na ru na. Ibulu, eni ye vbe nọkhua tie ẹre, ibulu, o, imoto ebulu. Ẹo, odọ, ọbaku. Ẹo, Osunde, arọle, igiemwi ẹre iso. Osunde, ọ te emwi ọkpa o, arọle, ma i ka họn dẹ, wa ghe ẹmwata nọ, eni kakabọ. Osunde, arọle, igiemwi ẹre iso, ẹmwata rre iso. Arọle, wa ghe ẹmwẹ, Osunde, rẹn khian nẹ, ọ khian buan nẹ vbe agbọn. Rẹn khian sẹ mẹ. So, ne Osunde ta ni, wa rhie ye, ẹo, arọle. Abuzawan, oui, Ẹfẹwẹdo, ebulu, ebulu, vbene iye nọkhua ka, ebulu. Vbene ima dẹghe sẹ, ẹ i ma ta o. Ẹhẹn, ọtẹn ima ghe Osunde, arọle ne u ta ni, wẹ wa ya dẹghe ghẹ ebulu vbene ọ ye. Ẹhẹn, ma rhie ẹre ye ẹwaẹn o. Ma vbe gba ototọ ẹre, ọmwa ne ọ deba Osunde, ọ vbe ta rre o. Ọ gia kpobọ ni, ma ya kpobọ ni Osunde. O, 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 o. Ṣùgbọ́n, ọghe do, ọ ma, ọ gia khian o. Ukpogiẹ nẹ. Ukpogiẹ nẹ. Ọ ya wa ọna. Ọ ya wa ọna. Red. Red. Color is red. Ebo tie ẹre red. Ẹdo na i gha tie ẹre wa, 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 wa. Ebo tie ẹre red. Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. Igiemwi ẹre wa, wa, wa. Ẹvbo hia ọna. Ẹvbo hia ọna o. Ọ khian ogoyi owo. Ọ khian ogoyi eva. Ọ khian ogoyi eha. Ẹtiosa, ọbokhian o. The names of colors, ẹ ma ye o. Ebo tie ẹre red. Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. Example, igiemwi. What's your example? Iya, ọ giẹgiẹ gbọn, ẹ na ẹlọghọ. Ya mu ladian ba wa do, wa do deghẹ ẹlọghọ yeye. Goyi owo ọkhian, goyi eva ehe, goyi eha ehe, goyi enọ ehe, goyi isẹn ehe, goyi, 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 goyi ọkhian. Gọ. Woo! Ma ne ọ ma rẹn, ma ma yerre, ma ka rẹn o. Wa ghe u ma rẹn, ghe te u ma yerre, u de ka rẹn. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọ ghe ma miẹn, ma nẹ do, ghe ma ghe o. Ododo. Ododo ọ ye ugie, ọ ya vba. Ododo. Wa dẹghẹ. Ọ ma mu yọ o, very sorry o. Wa gie o. A ma mu ododo ye evba. How come? Ma mu na rẹn ye evba, a gie o. Ọnii iran te rhie iyobọ ne uwa. Akpawota mu na rẹn ye evba, emwa ni bun iran gha ye ẹre o. Ẹhẹn, ẹghẹ ọre o. Ẹghẹ ọre, a ye ẹre o. Ọ de odibo tie red. Ọna ma nẹ, do tie ododo. Ẹhẹn, ododo nọ o. Ẹhẹn, igiemwi, esagiẹn, esagiẹn, kevbe ẹhiẹn, ẹhiẹn ne a ya la uwọnmwẹ, ọ wa vbo, ne ọ vbo ẹhiẹn, ọ wa ye vbe ododo. A i deba mwẹ, a i deba mwẹ. Ẹfe wẹ do, ma emwi ne u gbẹn ye evba o. Ẹtiosa, iye ẹhẹn ọbota o. Okay, ẹfe wẹ do, wẹ nọba, ẹhẹn, that which is red, nọba. Okay. Fabolo, ọba, ẹhẹn, ẹmwata ni vbe khin ọba, ẹhẹn, ọba, ẹmwata ni khin. Igiemwi, esagiẹn, ugbẹ, osunde, ododo, ọgbẹ, ke ukpọn nọba, ẹhẹn, ugbẹ, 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 Igbinosa, ododo, erriọ nọ o, ukpọn ododo, ugbẹ, Igbinosa vbe osunde iran gbẹ sẹ owa. Osagioduwa, ododo, ugbẹ. Ai! Abusọmwa, enọba, ukpọn nọba, okay, enọba, ọba, ọba, kevbe ododo, ọnii ọre ne ọ gba ẹre rrọọ. Ẹvbo ododo nọ o, ododo ọ ye gie, enọba, vbene esagiẹn ye. Akpobọ ne ivbi Ẹdo, ọtẹn ima osunde, wẹ sẹ na rre na o, akpawẹ ma rre na, ma miẹn na rre, eva ne uwẹ da rhie iyobọ ne ima na. Ododo, ne ọ vbe tọ kpa ban wẹ arọlẹ. Ọ vbe dee o. He! Ẹvbo ni bun amwa na. Green. Green. Ya ye wa dẹghẹ. Ẹhẹn. Ebo tie ẹre green. Ẹdo na gha tie ẹre wa, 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 wa. Iye, igiemwi ẹn vbo, example. De emwi ne Ẹdo tie green, oko mwẹ. Vbe Ẹdo tie green, ebo tie ẹre green, Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. Example. Ebo tie ẹre green, vbe Ẹdo ghi tie ẹre wa, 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 wa. Nene emwi, nene emwi, nene emwi. U igiemwi yọ o, example. Ọkhian o, ọkhian, ọkhian. Goyi owo, ọkhian o, goyi eva, ehe, goyi eha, ehe, goyi enẹ, ehe, Vbe ẹdẹ a tie green, going sẹ, ho, ho, going, going, go. Ọ wegbe. Ọ mu vbe kakabọ wegbe. Yeah. Ọ kakabọ wegbe. Vbene ima dẹghe ẹre ọre, green ọre ebe, ebe. Emwi ne ọ green, ẹ do tie ebe. Example, ebe ne oha, ebe ne oha, ebe ne ọ rre oha, eya fẹ, they are green. Ọnii ẹ do tie green. Ebe. Wa, ẹvbo ebo dia na, u na ye ẹki na dẹ ebafọ. Wẹ, you bought some green. You bought green vegetables. Green. Ẹhẹn. Ebe ne ọ rre oha ya fẹ, ebe ne ọ rre ugbo. A vbe dẹ ebafọ ke ugbo rre na do lẹ. Iye nọkhua gbe ọ wẹ irẹn le ebe yọ. Ọ le iyan, ọ le ọghẹdẹ, ọ wẹ le ebe yọ. Some green. Ẹhẹn. Ẹyẹn ọkpa rrọọ, ẹyẹn ne ọ rre oha, ẹyẹn ni, vbene ebe ye, ọ wa green ighẹ ẹyẹn ni. Eni ne a do tie ẹyẹn ni ọre aka ne ebebe. Aka ne ebebe. Ee, oko mwẹ. A i deba mwẹ vbọe. A i deba mwẹ vbọe. Ẹfe wẹ do, ọ wẹ ebebe, ẹhẹn, u ya vbọ gbẹ, ebebe, green. Yes. Okay, Fabolo, ebebe, exactly. Gbẹ, ije emwi ọre ebe ra ẹhiẹn ne ọ rre. Ne ọ ma he vbe hiehie, ne ọ ma he vbe hiehie. Ebe, ọ ẹhiẹn ne ọ ma he gele vbo, erriọ ye. Ẹhiẹn ne ọ ma he vbe hiehie. Emwa ni, ẹhiẹn ni kọlọ kugbo rre, emwa ne ọ vbe nọ rrọọ, ẹ nọ o. Ẹhẹn, erriọ rrọọ. Okay. Ẹfe wẹ do, ọ wẹ ebọ dọndọn, ẹhẹn. Ebọ dọndọn, erriọ dọn. It's green. Ebọ dọndọn. Fabolo, ọ wẹ ẹhiẹn ne ọ ma rre vbe hiehie. Ẹhẹn, ẹhiẹn ne ọ ma rre vbe hiehie. Ọ green, ẹmwata nọ o. Ẹ wa nọ, wa hia wa gbẹ. Wa hia wa gbẹ. Obobọ. Eo, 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 eo. Isiagua, ye. Agbọn hia gbọ na o. Agbọn hia wa gbọ na. Green. Avbe ni ikhuo vbo. Ma te da ma rre o, kevbe sisa ni ghẹ, nọ ma gift. Iran nọ le ebe ni ma ya rrie ọghẹdẹ. Iran ma i do ta. Oh. Ọ vbe dee o, eva ẹkẹ o, eva ẹkẹ ẹkẹ. Hey, hey. Yellow. Yellow. Ebo tie ẹre yellow. Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. Example. Iye. Dẹghẹ ẹre. Ebo tie ẹre yellow. Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. Oko mwẹ. Gelegele wa ghe ko. Oh. Emwi ne a gha wa mu rre na, oko mwẹ. Ebo tie ẹre yellow. Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. A wẹ igie vbe yọ o. Ehe. Oko. Vbe Ẹdo a tie yellow. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, ọ khian ogoyi eha, enẹ, goyi isẹn, goyi goyi, ho ho, Goi goi, ehe, goi goi, gọ. Hey, ọna wegbe, ẹ na ta, vbe da tie yellow. Ọvboro, ọvboro, emwi ne ọ yellow, emwi ne ọ vboro, ọvboro. Igiemwi, uho, uho ne ọ vboro, uho ne ọ vboro. Hey, I do gele nọ. Oha wa, oha vbe do miẹn ebe ne ọ vboro, ẹ wa yellow. Ọnii ọtan ka, ọnii ọtan ka ebe ne ọ vboro. Akọlọ ebe ne ọ vboro. Uho a gele vbo, ọ wa ye vberriọ zẹ. A i deba mwẹ. Ọvbegbua, Osunde, ọ wẹ, ẹhuanrẹn. O, ẹhuan, ẹhuanrẹn. No, ẹhuanrẹn stands for the lightness, the complexion, the light complexion, ẹhuanrẹn. Igiemwi ọrọre ogheghe, ugbẹ, ogheghe, ọ wa ye zẹ, ogheghe. Ọ wa vbo, vbene owo vbo, rhie ogheghe wa gele vbo. Ugbẹ. Ai, a vbe rọ Ẹtiosa. Ọ wẹ ododo, ẹ o, ẹ o, ẹ ododo. Ma ka to ododo nẹ, ọnii ọre red. Ododo. Ọ red. Ẹfe wẹ do, ọ wẹ fua. Ẹ wẹ fua. Ọ re white. Ẹ fua. Ọ re white. Fabrelo, ọ wẹ ọba gheghe. Iji ukpa. O, back. Ukpa eso vbe, ọ gele rrọọ ne ọ vbe yellow, ukpa eso. Rhunmwuda ukpa uwu mwa nọ, a i bu awa ẹvbo eso gele yellow vbe ne ẹmwata. Ẹhẹn. Ọba gheghe. Ọ vbo ro, emwi ne ọ vbo ro. Ebe gha vbo, ọ do ru yellow. Oghe na. Ẹhẹn. Akpobọ nẹ do. Ya ma. Ọna ni yo keke vbọ o. Ẹ de ka ehan vbe ehe na wa khuẹ. Oko mwẹ. Ehe. Gẹ o. Orange. Ẹhẹn. Orange. Ẹvbo ebo dia gha ke colour iran ke orange, uwu wan gha ka ẹre. Orange colour. Ebo tie ẹre orange colour. Gelegele. Ọ wa wọn ghẹ. Ẹhẹn. Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. Igiemwi ẹn vbo. Orange colour. Ẹ yellow. Ẹ o, iran ma kegbe yeye. Orange colour. A na vbe miẹn, uwa rẹn, na tie ikpin, ikpin ne ọ rre iso, the rainbow. Ẹhẹn, orange vbe rre evba. Rainbow colour. Ebo tie ẹre orange colour. Ẹdo tie ẹre wa, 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 wa. Give example. He? Ọ khian o, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi isẹn, goyi gọi, oho, goyi goyi, hehe, goyi goyi, goyi gọ. Ragho, ragho. Ragho, ragho. Animo ne ọ vbe ro, yẹghẹn. Ọ do ye ragho, ragho. And emu ne ọ vbo, agho, agho. Deba, okay, a i deba mwẹ. Iran lẹ. Ẹtiosa wẹ, itue. Ẹmwata, itue, I ma họn ni dẹ o. Itue. Fabolo, ọ wẹ, imo, imo dimo nọ khin vbọ nọ rre ẹdin nọ a, imo, imo nọ rre ẹdin nọ a, ẹhẹn, ọ wẹ, igiemwi, animo, ẹhẹn, animo, yes, animo, ọ ye orange colour, animo, iye agho agho, usunde, animo, ẹmwata nọ, igiemwi, ako nọ vbo, ehe, ako nọ vbo, ọgbẹ, ọ wa gbẹ, ako a gele vbo, ọ do ye yẹghẹ ye vbe agho agho. Ẹ i te wa ba, ẹ o, ẹ ba. Ẹmwata wa gele nọ. Ako, okay. Ako nọ vbo, animo nọ vbo, ọ ye agho agho. Abusọmọ, ọ wa lemo, a lemo. Emwi ni, ẹ a lemo, animo. Alimo, alimo ma ne ibiẹka tie ẹre, avbe ehọn rre. Eni emwi ani, ani imio, animo. Ẹre nọ. Animo nọkhua, animo. Ghẹ o, orange colour, ọ ya agho agho. Ne ma gi mẹ rẹn vbọ, ọre emwi eva ne a ta na, wa da họ o. Emwi eva ne a ta na. Ọ ye mwẹ wẹ yellow, yellow, ọ ye agho agho. Then, orange na ghi da re ne ọ vbo ro. Orange, animo, ọ vbo ro. Then ebe ne ọ vbo ro ne a ka ta sin, ọnii ọ ye agho agho. Ọ ye vbe evba ni, ọdidagho yi. Vbene imẹ i dẹghe o. Ẹhẹn. However, ọna ẹvbo ni bun wa gbẹn. Itue ne u tie ẹre ighẹ Ẹtiosa. La wa, do wa vbe rẹn wẹ ya vbe, Ẹdo vbe tie itue, ye orange colour, wa vbe tama mwẹ o. Mẹ ma vbe rẹn ẹse evba. Wa be wa hia be wa wo, ọ ghẹ rhiẹnrhiẹn egbe. Ọ ghi de ke ehan. Na vbe mu ra khuẹ. Oya ma, wa vbe a gua sotọ ẹre te sa khuẹ. Colors of, names of colors in Edo language. Wa be wa ya wẹ ẹse o. Etẹn ne ima gba do ru, wa wẹ ẹse. Ọna Abusọmọ, ọna Osunde, ọna Fabolo, ọna Ẹtiosa, ọna, a vbe rre evba eban, Ẹfewẹdo, iye, ọna Fabolo, ọna, I think, Ẹfewẹdo. Eo, iran ni gu ma rre na, ma miẹn ẹbọ a rre wa kin ma. Andra Mato, ọ ka miẹn wẹ ma gie otu iran o. Eni wa ni rre owa, wa bun wa sun ẹre, wa rhie ikpẹn ẹbọ ne ogie yọ o. Vbe ọghe Ẹdo na, ne aro ruẹ na oghan nọ. Eso kpa nẹ vbọ. Akhuẹ a vbe dee, ọ de ke ehan na, iye ehan ni wegbe o. Avbe erha kevbe iye nọkhua, wa bẹdẹ erha kevbe iye nọkhua o. Ọghe Ẹdo gha ma, a gha miẹn otọ Ẹdo, ere ne ọ ma, ọghe Ẹdo ghẹ wi, ẹdẹdẹmwẹdẹ, isẹ, Ẹdo gha vuọn yọ, vuọn yọ, isẹ. Ọba ẹre wa re ne ọ rre Ẹdo, ọ gha i tọ ẹguẹ vbe ẹkete, ẹdẹ gha ma, uwa i gha ma, ọ yọ ọkpọ ẹmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba tọ kpẹre, isẹ. Wa ya wẹ so, ọ vbe khian khuẹ, ẹtin Osanobua, ọ wẹ baba do, ọ wẹ iye nọkhua do, ọ wẹ etẹn ya do, ọ ye nọ o, isẹ, ma gha bun yọ, bun yọ, ma gha kpẹn, vuọn yọ, vuọn yọ o, isẹ, bye bye.